Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zibá ARSA Freedom Soldiers buli hoiyóre Telegram or mazé uggwá channel asé, íbar mazé ekkán hóbor leikké. Toi lekédde hoóde aziya 24 tarík, 11 mac 2024 or din Mondu cóorot ziyán niki Hábifara asé, Hábifarattú dase uggwá añárar Rohingya bái mas saibólla buliyóre zal loiyóre hálor mazé giyé. Toi íba dase zal ókkol thík goródde ottór mazé, buwádde ottór mazé, zibá niki dhahañt fáñti, zalem fáñti, zibá niki Mog bagir dhahañt guruf asé, íba dase sniper zibá niki raifol asé, íba loiyóre beci duróttu tái mariyóre félai di félaiye matá sai. Te ebar mor báiyain dua goijjó. Yián óilde añárar Rohingyar hóbor Mondur. Te endilla zibá niki Bormar Kulasamagar Luakkuare Council zibá niki Mister Andrew asé, íte hóboror mazé dase interview mazé, boithokor mazé hoódde, hoódde zibá niki Mog bagi asé, íbaye beca beci zulum ókkol gorér koumor uore, pablikor uore, manúic mara, dóra, zulum gora, rep gora, dóriyóre bon gorí thiañ gunar iluwa zeto dilla zulum ókkol asé, ín dase hududor baáre gorér Mog bagi hoóde íbaye, hoiyóre dase lamba gorí leikké. Te endilla dase, ziyán niki Mondu Hábifara asé, yíanor mazé añárar Rohingya maa boinain ókkol, bura buri ókkol, murubbi ókkol, fuain sáin ókkol, rifuji boni táikke de zaga yíanottú Mog bagir dalal ókkole dase, zun niki dalal ókkol banaiyé Mog bagi fúañti beggún eriya. Toi ítara dase añára uggwá Rohingyattu 100 lak tiañ dóri loiyóre Rengun loi zaibou buli hoiyóre zaga bo zagar mazé loi zargói. Hoóde iín dase, thueme nainge dase, insaniyoti buli, insaniyotolla ham gorór buli hoiyóre Arkanor koumor faidalla, insaniyoti hísabe ham gorír, endilla hoi duniyar muúntu ham ziín niki dahár banawoti, iín niki dase koumore insaniyoti gorédde. En hoiyóre militeri ókkole juab der lamba gorí. Te endilla aziya ziyán niki Mondor mazé Nakaka 5 therang asé, yíanore dase maribálla buli accíl de Mog bagi ókkol hálor hañsar untú. Toi íinore dase endilla gorí maijjé de, ziyán dase zet belin loiyóre 500 foijjonto bum félaiye ítarar uore. 500 pong ola bum félaiye ítarar uore. Toi nebi loiyóre maijjé endilla. Toi bidiyo diye, ar foto diye. Toi hoóde militeri ókkole hoóde, iya tuáñrattú keén lage, uo dinna to hom se hom mora tora, zedin drone loiyóre bidiyo uggwá banaille militeri o, drone loi maredde, lacóre dase tani tani sammanot tuledde, hoóde aziya hoçé tuliba tuáñra? Tuáñrare zengori maijjé, toi ere dase zaladde endilla bidiyo diye. Toi dua goijjó mor báiyain, beggín Arkanor hálot niya. Te endilla dase aró ziyán niki Cem Piyene, Samimiu buli hoiyóre ekkán zaga asé, cóor, town. Toi yíanor mazé dase uggwá cángor maiyafuare Mog bagiye dóriyóre loi zaiyóre zulum goijjé de, rep goijjé de eriya. Zulum goijjé de hoilé no buzíba. Te ebar báfi zo, Ceng koumore uddá no sárer, Mog koumore uddá no sárer, añárar koumore sárer né no sárer, yían tohón añára no dekír. Zarar bútore ehóno ARSA somporke kil kal, hók né na hók né sondeho asé. To onora buzíbolla, ARSA hók ya na hók yían buzíbolla, sóuwan alamot Allah pake boyan formaiye ze uggwá hók tonzim, hók dolor bútore e sóuwan zinis faa zaibo. Uggwá kafela zara zominor moidde lamibo, mujahid tor, ítarar bútore sóuwan zinis faa zaibo. Ki ki? Allah pakor waid. Ei sóuwan zinis ín ARSAr bútore asé né sóuwan? Tobe añár research edde gobecónat alhamdulillah sóuwan zinis ín faa giyé. Onorar gobecónar moidde faa no gile goríbar kissú nai. Ki ki? Allah pake boyan formar. بسم الله الرحمن الرحيم. يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. Sóuwan ziníc ki ki? Ek nombor, Allah pake taráre muhábbot goríbo. Dui nombor, tará Allaré muhábbot goríbo. Allah pake muhábbot gorón mani Allah pake taráre rohóm ar doya goríbo. Hedayotor rastar moidde taráre Allah pake aníbo. Ei ze zará ARSA, ítara nizor jaannan kurban goríbolla zominot zai faijjé de yían Allah pakor bicéc meherbani, Allaye muhábbot goijjé de ziníc yían fagi. Dui nombor, tará Allaré muhábbot goré. Tóile ARSA zará Arkanor zominot mehénot gorér, ítara zodi Allaré muhábbot no goittó, Allaré muhábbot gorón mani córiyotor pabon on. Allar waid, hókum, amor ziyán asé, yían manon, Allaré dhoron. Yían Allaré muhábbot. Tó ei ze Allar hókum ziyán, yían zodi tará no maintó, tóile zominot az foijjonto tará táiyo no faittó. Kiyá? Ze háre millote ducmoni goijjé. Zebábe Yohúd Nasarar forma jasus ól, tabbe óle zebábe ducmoni goijjé, ek saidottú zalem Buddhist gorment, ar ek saidottú Mogbagi, ar ek saidottú mukhalefin, ar ek saidottú bibinno Rohingyar organization, zattú zendilla gorí faijjé, bibinno decóttu óite cúru gorí, engorí ARSA loi birodita goijjé. Kintu ARSA górot dun otó hodún manúic, ítara otó bibinno decót zaiyóre, Malaysia, Yurop, Amerika, Kanada, Saudi Arob zaiyóre aram aiyac gorí faittó. Kintu yían no goré, ítara aró bibinno decóttun Rohingya, Arkanor bútottun basá basá manúic, zodi añára onorar nozoror moidde tuça fáça óileyo, Allah kobul goijjé de, rohóm ar doya goijjé de, Allaye taráre muhábbot goijjé de, endilla manúic ón Arkanor zominor moidde zuriyóre az foijjonto Allar hókum ziyán asé, yían adai goríbolla ehóno alhamdulillah mehénotoré salai zar. Tóile diyán ziníc fagi, ek to Allah taráre muhábbot goré, ditiyoto Allah, tará Allaré muhábbot goré, diniyan fagi. Nombor 3, أذلة على المؤمنين. Ei dol íba manúic ún, mujahid ún, zará moidanot lami ítara mumin ólor hañsé beci norom óibo. Zará endilla touba istigfar gorí, endilla moidani ham yíanor fúañre zuriso, tuáñrare hondilla ehteram edde izzot goré diya. Ziníc yíano ARSAr bútore fagi. 3 nombor fai ono. Nombor 4. أعزة على الكافرين. Tará kafer ólolla beca beci sokto óibo. Aziya só Mogbagire muthur juab der, alhamdulillah. Zalem Buddhist gormentor muthur juab diye der, alhamdulillah. Dite táibo, alhamdulillah. Tóile tará kafer ólolla beca beci dorode ziníc yíano ARSAr bútore fagi. 4 nombor fai ono. 5 nombor, يجاهدون في سبيل الله. Ehón ei ARSA 5 nomborot, 5 nombor alama ziyán, tará Allar rastat jihad gorér no só. Alhamdulillah, tará borpur mukabela agó goijjé, ehóno gorér, mumikká goríbo. Ziníc yíano fagi. يجاهدون في سبيل الله, alhamdulillah. Allar rastat tará jihad gorér. Goijjé yó, gorér, goríbo. Ziníc yíano fagi, 5 nombor fagi, yíano 6 nombor. ولا يخافون لومة لائم. 6 nomborot, tará duniyair honó dóronor bagawot, duniyawi malamot, kairokal, inore kiyar no goríbo, hóuf no goríbo, no dhoraibo. Allar waid ziyán asé, yían moto tará kodom solibo, yían moto kodom uçáibo. Córiyotor pabon ói. Tóile ARSA honikore dhora no hono. Cúdu Allaré dhora de. Alhamdulillah. Tóile ziníc yíano ARSAr bútore fagi. Ei ze sóuwan alamot zin boyan goijjé, ziníc ín fagiyé, ei se ARSA íba hók tonzim. Etolla zarar bútore ehóno kilokal asé, onora Kuran hádis gaçi rosó, kintu zará kilokal gorér, un uggwá Kuran hádis gaçoinna no. Hoito nofsani háhec mote din guzara gorér, nofse ammara mote din guzara gorér, tobe añí hoóidde asá, añí ARSAr kiyó no. Illa, tará hókot asé de endilla ekkán ziníc tuli dóillam de onorar muntu. Acá gorí buzí faijjó. Etolla añí Kuranor ayate korima zibá asé, íbar sármormo yá sóuwan alamot ín boyan goijjí diyé. Ei sóuwan alamot ín eçé faa zar no só. يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Tóile ei ze sóuwan alamot zin asé, ín ARSAr bútore zará Ahéri touba estagfar goríyore, ei tonzim ibá somporke báfa sinta gorí saiba, hámaka zinis kintu deiba. Illa, tobe kilo kal goróinnar obáb to nai. Tobe añí yián hoidde zará dida dondot asó, hók ne na hók ne, sondot asó, onorálla hoiyí de. Allah subhanahu wa taala biyagunor buzi amol goríbar toufik douk. Añí ar asóle kiyó no bazi ol. Bout din mukhalefot goijjí. Ehón céc boiyos. Hókkan zatir muntu tuli dóronnan zimmadari. Allar hañsé zaiyóre zuabdihi gora foribó. Añár hoborot onará no zaiba, onarár hoborot añí no zaiyum. Yar agor 100-200 bosór agor manúic nai, muúmikká 100-200 bosór foror manúic ó no táibo, añára onorá ó no táikkum. Tóile sutorang zar zar amol tete gorí, hoborot zo, ahérator saman zugar goró, ar biyaguni iman amole duniyattún zaibolla Allah pake toufik douk, ahéri touba goró. Bugzo, adawoti, ducmoni, maramari, gali guluc, haçahaçi, inottún biyagune forhez goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.